Kalau ngomongin Aula mah yang kebayang udah pasti keyboard yang enak-enak dan harganya murah-murah. Kayak yang satu ini nih, keyboard TKL yang cakep desainnya dan enak typing feel-nya. So ini dia Aula F87 Pro yang datang dalam keadaan full build siap pakai. Desain top case-nya semi transparan dan di sisi sampingnya ada side light RGB yang bikin tampilannya makin cakep lagi. Udah wireless 3 koneksi dengan baterai sebesar 4000 mAh. Keycaps yang dipakai cakep. Ini versi gradient side print shine through. Jadi tembus RGB kayak gini. Switch yang dipakai juga enak. Namanya Space Crystal Switch yang cukup creamy suaranya. Stepsnya enak, udah pastilah kalau Aula ini zero rattle stepsnya. Udah hot swap 5 pin short facing PCB full RGB, udah pakai PC plate dan ada 5 layer dampener di dalamnya. Dan mountingnya udah pakai gasket. So begini kualitas sound profile-nya. Kalau lo lagi nyari keyboard yang enak mentok, siap pakai, buttonnya komplit, dan harganya cuma 700 ribuan doang, keyboard ini opsi terbaiknya. Gas check out sekarang juga via keranjang kuning di video ini.